Bye brok ang norong ni bagai tini hanyo hai. Kaisa real love story hamjama kotomana tuwi haikya. Norong o video no wilan theke paithak jara nai jongni. Ebi nono belakena hamai maya pharo. Tamoni hinke neng ano dukari kha. Kubi hamjama borok no dukari kha. Tamoni bujimal ni yaba neng. Ani hamjak mano langma tongsak no logiri nai hini tongmano sebai kelangkha kelai sekeno. Neng agiwo sawo neng bai hakjalai tongwiman gela neng bai kok sayawoi tongwiman gela okogrok biango kemai thangka tabo ba ano kama nungmaya bela tabuk tamani ano kabriwi tong nini semai tangmarok thiasak no yakar gelak ni samarok biango kemawi thangka tabo neng sawo ano neng bai ang break up ngi thangke angbo neng haiman gela neng ma ang haiman gela khnai phia angle kubunyo neng hai borok mandiya tabuk buro siman chinai neng hai borok muitumanu neng bai kok samarok muitumanu nini care khaimano muitumanu neng bai malai mano please come back baby please come back baby norok tumu o video no sajagoi tong hangke like comment share khaini ta pogdi tai channel no katalangoi tong hangke subscribe khairi di hambai।